Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du, tidak kito panjangkan mukaddimah, kito samo-samo hormati tentunya para pemuka, pemuka masyarakat yang berhadir, angku niniak mamak, imam khatib, selanjutnya kita hormati Bapak Sekcam, seterusnyo Bapak Wali Nagari, Wali Jorong, Kapalo Mudo, Kapalo Dusun, Pusako, Sumando, terkhusus kapado urang-urang Piaman. Urang tu tahu urang siko tu, Pak? Lah pakai urang tak gitu, ah? Itunyo yang alhamdulillah hari ini kito juo dihadiri oleh Kakanda Ipang. Ha. Bantuak-bantuak e Jopang ko. Ya, nyo kalau Piaman, namo si Ipang tu Jopang jadi lah. Namo Parjono. Nah, imbauan Ipang, maka jauah sabik juo gaji. Tapi bialah namo tu tu. Di ambo tadi sangat termotivasi, mancaliak semangatnyo, baa caronyo urang Piaman nan ado di Simpang Tigo, urang Piaman nan ado di Luak Nan Duo, urang Piaman nan ado di Pasaman Barat ko, baa caronyo supayo bisa kateh kito samo mandaki, ka bawah kito samo manurun, sabagaimano disampaikan oleh Ajo Sapar tadi. Mari kito basamo kini ko, lai sanang ati awak basobok malam kini? Oi, sagalo dunsanak ambo urang Piaman, lai sanang ati awak? Lai talok mangaji lakek jam 11? Lakek jam 11.30 talok? Lakek jam 12 talok? Lakek jam 1 talok? Di ambo indak. Oke, mohon maaf mungkin dak tapasabuikan satu persatunyo, umumnyo induak dunsanak yang hadir. Pusako, sumando, umumnyo sugalo kito nan lah tibo. Partamo sakali, basyukur kapado Allah dan bersalawat kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah. Ala Toha. Salatullah ala Yasin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-jami'atu rahmah, wal fariqatu azab." Bahaso awak e, basamo-samo, jamaah tu arti samo, al-jami'ah, bakumpua-kumpua, baiyo-iyo, itu suatu rahmat. Dan bercerai-berai itu adolah azab. Duduak surang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang. Ndak tamakan di urang salain Minangkabau tu, Pak. Urang heran, orang Minang ini apa ini? Masa duduak basamo lapang, duduak surang sampik? Impossible. berlawanan dengan pangana, ndak sasuai dengan pemikiran. Masa iyo surang sampik basamo? Kan ndak masuak di pangana pajak tu dah. Apo namo itu tu? Kalau ndak picayo, cubo dunsanak yang hadir. Kalau awak surang jo baralek, awak baralek sorang. Masak ulih cubadak awak. Ha? Jadi nak daro awak lo. Tibo tamu awak lo manyalaman. Liek muah tu, Ibu. Tapi kalau ado mama, ado kakak, ado uda, ado pemerintah daerah, ado panitia alek, baru lapang wak dinyo. Kok ndak payah awak surang. Nah, inilah hakikatnya tabligh akbar yang kito laksanakan kini. Baa kito manyatukan. Ambo, Bapak Ibu, yo ndak heran doh, Bapak Ibu. Baru ambo sadar, Piaman Laweh tu maknanyo adolah Piaman tu dima-dima nyo sakato. Kalau di kampuang e bana, anyo ndak ka sapon, gitu dak? Ndak cayo jo Sapar, cubo jo Sapar, pailah ka Padang Imbo. Jo sakaliliang ko, jo Padang Palak ndak ka sapon tu dah tu. Ah, jo bisan e ka Sumareh patang ko ndak lo bak sapon dah. Ah, jo adiak e sanak imbu ndak lo bak kaelokan dah. Tapi kalau di Pasaman e, di Luak Nan Duo e, ah, baiyo-iyo jo babukan-bukan dunsanak yang hadir. Inilah isinyo Rasulullah diutus ke atas dunia untuk menyatukan umat dalam rangka mencapai fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Maaf dunsanak, iduik ka batuka jo mati. Dunia iko ka batuka jo akiraik. Kalau iko bantuak e urang Piaman kinin, ha, nyo kinin siko, Pak. Ndak kini doh tu, Sapar. Kalau di Pasaman ko kinin. Ha. Ambo lah raja-raja lah baso Pasaman lah, Bapak Ibu. Ba tu tangko, ambo sabanta lai Bapak Ibu hijrah ka Pasaman. Ambo kira tahu, Bapak Ibu, ambo mambangun pondok pesantren Syekh Burhanuddin di Pasa Kinali. Dakek SMA 2, SMA 1. 2023, 2024, sagalo urang Piaman, tamaik SD anak e, anta naikin sakolah. Gratis, ndak bayia-bayia kini doh. Lah masuak sakolah, bayia nanti. Iko nak yatim, gratis. Ambo nak yatim, ambo nanti ambo agiah gaji nah. Nah, baiyo-iyo kito dosen. Siko khusus tahfiz. Di situ indak, Bapak Ibu, kito akan cetak ulama. Tahukah Bapak Ibu, agama kito lah diobrak-abrik, agama kito lah rapuh, agama kito lah hancur. Apakah hari ini kalau jo Sapar mati, sia je, Ajo Jono? Jopang. Sapar jo pangka. Eh? Sapar jo pangka tu. Sapar jo nak mangalo Sapar pangka yo? Parjono. Oh, Parjono. Ah, yo Parjon ye. Anda jo Sapar lah nak kenal, stek. Ah, jo Sapar mati hari ini masih ado urang mandoaan, Pak. Masih ado urang manuju hari, Pak. Masih ado urang mampepuluah, Pak. Masih ado urang mandoa poso, Pak. Tapi, tibo di generasi anak mudo, anak kito, cucu kito, nan alun lahia kini lai, kok inyo mati nanti, ambo alun tahu lai, Pak. Antah lai ado juo urang amuah mandoa lai, antah indak. Ko bahayo ko, Pak? Lah tibo urang Wahabi di kampuang awak. Ko marawis ko, Rabbana ko, salawek ko, haram. Nabi indak mambuek je. Ko nan masuak ka kampuang awak, dunsanak yang hadir. Ambo sanang ati, ambo ka mintak tambuah tadi camak lagu ciek lai, Bapak Ibu. Pi baa lai wakatu lah 10.30. Ah, ko amak ko lah takantuak, tapaso tiado sapeker kanyo kan. Lai nampak ambo dek amak. Lai bara ambo nampak dek amak, ciek nampak duo. Ah, alun baa bana amak lai tu. Lah, inilah guna pondok pesantren kito bangun, surau kito iduikan, tabligh akbar kito ramikan, agama kito tegakkan. Kenapa? Kito punyo tugas. Estafet sedang di tangan awak kini jo. Patang ko sabalun awak, Syekh Muhammad Yunus. Kua, kami lalu ko, kalau ka Kapa, ko kan nagari Kapa siko ko lah. Ah, ziarah kami situ, Pak. Zaman Buya Sasak, Zaman Buya Lubuak Landua, nyo mamakai estafet. Aman di wakatunyo, Pak. Ndak ado urang mambidiahan, ndak ado urang, aman, damai, bahkan ulamanya kiramat. Kini agama estafet tapacik di tangan kito. Mau awak warihan ka anak awak atau indak? Caliak dunsanak yang hadir. Kini kito diuji oleh Allah urang Pasaman Barat. Sawit 300 sakilo, Bapak. Kok sampai satahun sagalo oto urang Pasaman ditarek di aler, Bapak. Iyo, agak murah sawit kini ni. 15 ribu sakilo. Minyak manih. Sawit, apo nan bali tu batang, eh? Sakilo je. Iyo, agak cadiak lo gaek ko, Pak, eh. Berarti ndak lamo lo umua gaek tu, no? Iyo, nyo kan kito sadolah. Ah, kito diuji oleh Allah. Wakatu sawit arago 3.200, diam jo awak jo, Pak, eh. Kenapa waktu sawit arago 500, awak repot? Di ambo, Bapak Ibu, maha jo murah, samo jo, Bapak Ibu. Wakatu sawit wak maha dulu, bara abih bareh di awak sari. Sakali makan talok sasukek surang, Mak. Indak kan? Wakatu sawit murah, mode itu juo nyo. Jadi, maha lah sawit, makan awak, rasaki wak, sabanyak itu dunsanak yang hadir. Murah sawit, sabanyak tu juo rasaki awak. Maha sawit, nan rasaki awak sabanyak itu juo nyo, Bapak Ibu. Nah, kini kito bukan masalah sawit, kito masalah bagaimano antaro generasi muda, nan tuo, pusako, sumando, nan tingga di luak nan duo, khususnyo urang Pasaman Barat yang dari Pariaman, kalau buliah, bagaimana sambutan mereka tadi, sajak mulai dari Pak Camat, Wali Jorong, Ketua, Ajo Sapar, nan tuo, Mak Datuak, semuanya mendukung program ini demi tercapainyo persatuan dan kesatuan. Teori e, Pak, ndak banyak-banyak doh, Pak. Nan mamacah persatuan ko, Ketua, pitih. Wah, ingek, pitih. Asa lah dibuek sakali partamuan pitih e 5.000 jadinyo sabar. Ah, lah itu pamacah. Iya, perekatnya apa, Tuangku? Perekat silaturahmi. Berkunjuang, bertegur sapa, bakaelokan, iko perekat. Bagaimano urang Pariaman di Medan, di Jakarta, Pakanbaru, bahkan Bapak Ibu, sampai ambo caliak ka Malaysia, Brunei Darussalam, sampai ka Singapura, urang Pariaman ko iyo bana sakato. Ndak salah doh urang mangecekan Piaman Laweh. Makna Piaman Laweh, di ma nyo tingga, jujuang langik, bumi dipijak, adaik diisi, limbago dituang. Kateh kito samo mandaki dunsanak, ka bawah kito samo manurun. Ndak salah panitia mambuek tema ko, ambo caliak tema ko baru tadi lo, Bapak Ibu, meningkatkan tali silaturahmi. Artinyo, tali raso bakasiah sayang awak samo awak. Ibu, ibu-ibu lai sayang ka suami ibu? Salah kamari ko anok me. Ndak ado ibu balaki doh. Suami ibu pulang biasonyo jam 10 malam. Kironyo lah jam 12 alun pulang, eh, lai rusuah, Bu, Bu? Mantap, iyo mode itu, Bu. Itu bilo diadokan ka suami, Bu. Kini diadokan ka anak, diadokan ka keluarga, diadokan ka sahabat. Bagaimana rasa rindu al-muslimina ikhwan? Orang Islam tu bakawan, bersaudara, saling tolong-menolong, saling bantu-membantu. Di sikolah terletak hakikat, yaitunyo ranah kito urang Minangkabau, Bapak Ibu yo. Bak kekecek urang Minang, awak mangecekan sejagat Minang, bahwa urang Minang tu undang-undang e ciek e, Pak. Keputus adaik Minangkabau tu raso jo pareso. Baa rasoe di awak urang ka surau, awak ka lapau. Baa rasoe, ndak baa je rasoe doh tuanku, ah, tando ndak urang awak di tu doh, Pak. Bangih, Pak Camat tu. Kau basabuik lagi, Bu Camat. Baa rasoe di awak tu ko, urang ka surau, awak ka lapau. Ndak ado sagan, ndak ado malu, ndak baa-baa je rasoe tu ko. Tando raso urang e nan abih. Kalau abih raso urang e, Pak, samo je wak tu nyelejo. Jinda te Jawa ya bawa we ja. Tu ke ambo lo badoan. Awak lo dicaliak e, jawe, awak dicaliak e. Iya. Kenapo ndak ado raso itu? Adatnyo abih. Ujuang iko kalau raso dipakai, terjadilah lamak di awak katuju. Jan nak ka lamak di awak je dibuek, Bapak Ibu. Kan dulu nangko nak ka lamak die jo nyo. Katiko sawit maha sabarih tu sapadan nyo mamanannyo tu. Ilang sawit sabaris. Dulu eh, awak ka panen bisuak, sanjo kini lah ilang sawit. Sabaris sawit maha. Kalau kini ado ilang sawit ilang dah. Maka ilang tu, kok dipanen jo indak di urang dah. Tapi mudah-mudahan berdoa kito ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu yo. Mungkin kito wakatu sawit maha kurang bersyukur. Ambo yakin mah. Penyebab eh, kakanda, wakatu sawit mahal kito kurang bersyukur. Jadi Allah uji kito di murah sawit baliak. Kalau lai bersyukur kito di awak kan wakatu sawit mahal, patang langsung ambiak oto je. Oto Ayla, Avanza, nampak oto putiah je oto urang lah, ala, ala oto oreh kan dibali eh. Ayam reh, eh. Alah rancak-rancak. Ndak bersyukur, ndak takana basadakah, ndak takana umrah, ndak takana mendaftar haji, ndak takana membangun pondok pesantren, ndak takana menolong anak yatim, ndak takana membangun surau. Nah, kini Allah ambil kembali. Bisuak kok maha sawit sisiahan. Ni tantu dek awak sisiahan. Asiangan. Tok a, tok Pondok Pesantren Al-Fatah, Darul Quran Al-Muslimin. Bara asiang ko, 10.000 sahari jadinyo ko. Sabanyak ko asiangan 10.000 sahari. Ndak paralu mintak angok kalau badan lai baik. Anak yatim nan mangaji siko sadonyo gratis. Jadi, kalau kito bersyukur di ateh nikmat Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Kalau kamu bersyukur, Allah tambah. Kalau kamu ingkar, manjadi azab. Selesai ciek tema, Bapak Ibu. Apa itu tema pertama sekali, Tongko? Pastikan anda mempererat hubungan awak samo awak. Silaturahmi ko kurang paham bana gitu, ah. Awak samo awak. Ndak pandang suku Koto, ndak pandang suku Tanjuang, ndak pandang suku Jambak, ndak pandang suku Mandailing, ndak pandang suku Bang Jambak dan Caniago, yang mampatalikan awak adalah Islam. Nomor duo ko Minang, nomor tigo tongko awak samo-samo urang Piaman. Urang Piaman kah, urang Pasaman kah, urang Sungai Limau kah, urang Medan Jakarta kah, urang mano pun juga anda, kullu nafsin zaikatul. Ko kaji awak deh, Pak. Kalau ambo caliak, dunsanak ambo nan tibo kini tu, Sapar. Ndak ado ge nan ka lamo ge umua, ndak ado lai kurang batua, eh. Jepang lah bara Jepang? 48 baru. Alun 50 leh. Kalau 48 umua Jepang, kiro-kiro tingga 25 taun itu. Kalau dapek anggota DPR tigo kali tu. Ah, tu mati lah lai. Iyo, 2024, kalau mancalon urang Piaman, koyo jo urang Piaman, gua ndak manang doh. Malu. Ambo malu lo tu mah. Sia tu, anu, PKDP mah. PKDP memang. Mangapek suaro dia je? Tujuah pek dia suaro. Ah, kacurang inyo kan, Jopang tu kan Sutan Marajo Kulik. Pak Sutan Marajo Kulik, kandak e gadang tapi saku e bajaik. Panceke sampilik kariang je lah. Jo, dak ado doh, Jo. Kalau untuak baduya pasti bamodal. Jadi, kalau ikhlas nyo ndak bisa. Nyo bajariah manantang buliah, barugi manantang. Tadi bara sakah jo nyo? 100 je. Ah, adih sajo. Bisuak ko jan 100-100 sajo, 500. Kalau lima sawit. Anggota, kalau jadi anggota dewan, masih tak 5 juta, kan? Ah, parkir ge banyak ko. Nah, samo-samo mandoalah kito ka Tuhan, ye. Untuang-untuang putiak manjadi buah, mukasuik sampai di ama pacah. Amin ya rabbal. Lah, kito ngaji lai tentang mati lai. Yo, kalau kaji ambo mode tadi je, Pak, ndak takana doh. Kaji ko, Pak, maaf, kito samo-samo di Piaman, anggap je kito mangecek di rumah kito, Pak, samo-samo jo ambo, di rumah keluarga kito. Kaji ko, Pak, ado nan ka dipakai. Nan kaduo, ado nan ka ditapek-i. Kalau dipakai, kini. Kalau ditapek-i, isuak. Ambo kini, Bapak Ibu, di Pasaman Barat, yang ambo tapek-i beko adalah Kota Pariaman. 2 jam 11 minik mari, Pak. Ambo barangkek tadi sabalun magrib di Pariaman. Magrib ambo di Sungai Limau. Tibo WA ambo di Pasaman, ambo di Simpang Gudang, masuak WA, "Alah dima kini, Pak Ustad?" kato. Ndak ambo baleh doh, Pak. Lah tibo ambo di Padang Sawah, baru ambo baleh lai. Padang Sawah je. Kalau tadi ambo baleh Padang Sawah tu kicuah ambo dek. Alah tibo Padang Sawah, baru ambo baleh lai. Ha, tu. Tibo siko Bapak Ibu di Balai Simpang Tigo namo tadi tu, dah. Kami urang sabalun kek baliak tu, ha. Kecek Google, "Anda sudah sampai di lokasi." Dicaliak urang sakali manggaleh tu caliaknyo. Ah, manga awak siko ko tungku jo kek anak kan. Ah, ditelepon pangurus, dijapuik. Sabananyo ma nan dakek lalu kamari kalua pado ka situ, gitu. Tibo di Simpang Tigo asli lah. Kalau iko tadi Simpang Ampek kan? Kek Sari. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, kaji nan duo ko ka kito bawa pulang dalam rangka bersilaturahmi generasi muda, bapak-bapak, ibu-ibu, nan tuo, sumando, pusako, seluruh lapisan masyarakat, nan ka dibawa kaji pulang, nan partamo, nan dipakai iduik, nan kaduo, ka ditompang mati. Lah ado kaji tu dek awak tu? Kalau nan ma nan alah, dulu lah pulang. Sakuduang baru ko. Sakuduang dek jo nyo lah babuangan sakuduang tu. Ha, tu nan balu jo. Lah, a nan dipakai iduik tu ko, nan dipakai iduik tu namonyo syar'i. Peraturan yang diutus oleh Allah, Rasulullah, yang dilaksanakan dek kito siang jo malam. Limo, an tasyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Sumbayang limo kali sahari. Ndak tantu doh sakarang. Oi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Satu. Nan kaduo, sumbayang limo kali sahari. Nan katigo, puaso di bulan. Nan kaampek, mambayia, nan kalimo, naiak haji ka Baitullah bagi kito yang, itu pakaian. Itu aturan iduik kito pakai salamo badan manganduang nyawa, atau salamo nyawa dikanduang badan, kito wajib sumbayang, puaso, zakat, naiak haji. Kalimo-limo itu jo sabar bisa dilaksanakan dek kito sekaligus. Ambo yakin lo tahu kan siko caro lai dak? Lai bisa dek awak, sadai, sumbayang, puaso, bazakat, naiak haji, kalimo-limo e sakaligus bisa dek awak karajo dek? Bukan ndak bisa, ndak pandai. Iyo, ancik lah dulu, ndeh. Anek baacar, weh. Awak lo disasak, anek. Ka pulang, ndeh, lai? Ndak. Lah makan, ndeh, tadi ko? Ah, buat lah lo. Lah liek bapak, boy. Di kalau kito orang Islam yang lah bersatu, khususnyo urang Pariaman nan ado di Pasaman Barat hari ini, mako, bao kaji pulang. Sakali basobok jo ambo, sabagaimano sesuai protokol tadi, dan mamak-mamak tadi, sakali basobok jo ambo, Bapak Ibu, mudah-mudahan mambawa berkah. Amin, ya Rabbal. Kalau anda tahu bahwa kata Rasulullah, "As-salatu imaduddin. Man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Baso awak e, sumbayang tonggak agama. Siapo yang solat, berarti beragama. Dan barang siapa yang tidak solat, berarti tidak beragama. Barati kalau awak sumbayang, lah terlaksana kalimo itu, Tuangku. Alah, kito uji. Yang partamo sakali, rukun Islam, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar. Ado basabuik dalam sumbayang? Ciek. Nyo bara tadi, saudara, eh? Lima. Bilo awak baco syahadat? Wakatu bilo awak baco kalau sumbayang syahadat itu, sakik gigi ni. Ambo be, sakik indak? Iyo, salah suruah sakik dah. Alah cegak, mancaliak awak ni cegak. Nyo ubek sakik gitu, sakik gitu, nun wal kalamun amma yasturun tu ubek, Bapak Ibu. Surek Nun tu caliak, ayat partamo, ayat kaduo, itu tunjuak gigi urang tu, tu ubek sakik gigi. Oke, cubo je lah ambo ijazahan ka awak sadonyo lah. Kama paja lah pulang je. Capek nang pulang eh. Oh, iyo nyo ka sekolah, so, eh. Ayo anak-anak gitu. Lah, lah, ya, Bapak Ibu yang berhormati. Jadi, limo tadi tu dapek ilmu dek awak ni, Ngku, ah. Kalau anda berdiri Islam, kalimo-limo wajib anda kerjakan. Partamo, syahadu an la ilaha illallah, syahadu anna Muhammadan Rasulullah, syahadat tabuek dalam sumbayang. Lai wak baco syahadat dalam sumbayang tu sanak? Oi, lai wak baco dalam sumbayang? Nan kaduo, yaitunyo sumbayang limo kali sahari. Coba tanyo ambo, awak kalau sumbayang bara kali sahari samalam? Ah, lah duo terlaksana dalam sumbayang tujuah sapara. Nan katigo, puaso. Lai awak bapuaso sajak sumbayang, Mak? Sia indak puaso, batal sumbayang anda. Ado amak sadang sumbayang makan goreng, makan kacang goreng nan tasakuik di gigi. Ado tu kalamari makan goreng, tigo siko kacang goreng tu ciek. Sadang sumbayang lidah ko lala. Kalua ciek, dicampak awak ibo. Ado badan tu arap masuak lala. Batal sumbayang. Kalau ibo awak kacang goreng ko mangharum, Pak, kalau duo malam di gigi, ah, sangkuian siko. Ah, assalamualaikum warahmatullah. Ah, kan ya? Ko ibo mambuang kan ya? Nah, lah tigo, sahadaik tabuek dalam sumbayang. Sumbayang limo kali samalam tabuek dalam sumbayang. Nan katigo, puaso tabuek dalam sumbayang. Nan kaampek apo lai? Barzakat. Lai awak bazakaik dalam sumbayang? Ndak ado doh. Awak alun tahu lai ko. Zakat tu artinyo mensucikan, mambarasiahkan, buangkan duo perkara, hadas dan najis. Lai basuci awak ka sumbayang? Oi, lai bacoan, oi, tulis tinja, eh. Lai bacebok awak. Sudah tu lai bauduak awak. Nan ma nan junub lai mandi janabaik awak. Ah, tu mazakat namo tu. Mambuangkan nan kotor, mambarasiahkan diri. Lah bara? Ampek. Tarakhir apo? Naiak haji. Kama awak sumbayang madok? Madok kiblat bagi yang, kalau mampu madok kiblat, kalau ndak mampu jan baganti lo sumbayang. Kalau ndak tahu awak kiblat, kama lah kiblat di siko, di bawah, di Pasaman, Mak, ah, kaba Tuangku, ambo ka sumbayang, Mak, kama madok kiblat di rumah Mak ko, Mak, malam. Kecek amak tu, "Tunggu sabanta Tuangku, bisuak ambo tanyoan dulu ka urang nan di rumah je." Ah, tu dak muah tu, Pak. Awak sumbayang kini, Mak Isa. Ah, nyo bisuak ditanyo ne ka urang kama kiblat di rumah, eh. Tando ndak pernah urang ko sumbayang di rumah ko, Pak. Dah, jadi kalimo-limo iko, Pak, ambo tahu, Pak. Ambo yakin, Pak. Ambo percaya, dunsanak, bahwa yang tibo hari ini lah banyak nan lun amuah sumbayang. Kadang-kadang, lah sumbayang jo, antah alun ado je pangana lai doh. Ah, kama pangana paja mati. Makan cangok, eh. Babini tasasa, eh. Baranak tigo saminggu. Tapi, sumbayang maleh. Sumbayang subuah ndak ado. Sumbayang isya ndak sato. Mangaji ndak tibo. Basadakah sapiliak kariang pulo. Ndak sabagai Allah dalam ibadah doh, Tuangku. Pagi, nyo tibo lah, teh talua ciek lah. Teh talua lo dimakan, eh. Kecek malaikat, waang dek a lah waang. Bayang maleh, makan dulu waang. Ko labai jo sapar lalok eh lai. Samo eh kironyo. Ndak lo ado sabayang lah dak. Malu awak. Kalau awak urang, awak urang ndak sumbayang, sagan awak dek Tuhan. Ado suatu hikayah pendek. Jawi ditanyo dek seseorang, "Wi, a tu, baa waang ndak ka surau?" Yo, jawi tu si Dewi, Wi, ndak si Dewi doh. "Wi, a kaba jo?" Awak urang Piaman tu baco je sabananyo. "Baa waang ndak surau, ndak sumbayang-sumbayang, nampak dek den, Wi?" Dijawab dek jawi ko, "Ambo mako ndak ka surau, ambo kan ndak urang doh." Santiang lo jawi. Iyo. Jadi, nyo pendek kayahnyo. Duo tigo tu nyo tu, "Baa waang ndak nase nampak-nampak di surau, Wi, ndak pernah-pernah sumbayang nampak di den kecek urang." Dijawab dek jawi ko, "Ambo bukan ndak amuah sumbayang, ambo bukan ndak amuah ka surau, ambo tahu diri, ambo ko ndak urang doh," je. Oh. Lah ngarati wak tu? A sabab e jawi ndak ka surau, karonyo indak urang. Di kalau ndak urang, buliah ndak sumbayang. Raso-rasoan badan tu barumah ko. Tanak alah nasi, uwoh lah lado, nanti sabanta nak inyo mamasak. Wahai dunsanak, dangalah kaji, gangkuah ka dado, pareso bana parangai awak. Apo nan ka diulang dek mak ko? Siang-siang aja deh pulo. Labiah hari ko nak jo sopar. Wah, iyo. Ambo rencana tadi mangaji siko jam 9 sampai jam 10 aja ko, Pak. Tapi di ambo lah talambek, Pak, magak, tapaso jam 10 sampai jam 11. Kini lah jam 11, ambo tambah ni lah baru nak. Yo kaji duo tadi, Pak. Nan ka dipakai ciek, nan ka ditapek ciek jo sopar. Sudah nak jo. Kalau ndak sudah, tapaso lo ambo diundang tahun katigo mai baliak. Iyo. Ndak, ambo ndak doh. Kalau lima sawit undang ambo jo. Kalau lah keadaan sawit payah maundang ambo jo nyo. Ko montuak urang tibo jo sapatigo jo kan. Ko sapatigo lu cukuik urang pakai depel iko ketua. Kalau iko lu cukuik ko le doh. Sapatigo urang Piaman ko ni sakali talang batelepon tadi ko kakak ambo, baa ndak pai. Awak latiah nah, soya cucu lai, iro tigo lai je. Wah, iyo. Ko buka dasar, Bang. Ko partamo ye, perdana, ayo tu. Kalau partamo, ko lah banyak bana jo sapar. Kalau pertama, barek urang manyabik padi ko, mambiak nyamuang gitu ah. Mulai, semoga untuk selanjutnyo ko kito ado pertemuan sekali 3 bulan kah, atau sekali 2 bulan kah. Kalau hari-hari besar, Isra Mi'raj, Maulid Nabi, nanti tahun baru Islam, tahun baru Islam Hijriah, Muharram besok, mungkin kito adakan acara lebih besar lagi, tapi yo, jan awak Piaman je kalau Muharram tu. Kalau Muharram tu libatkan, yo, itu nyo urang nagari sado lai. Kalau kini kan basuku-suku ko urang Piaman, mambuek acara je kan. Nah, urang ndak Piaman, ndak muamek tibo lah. Mana ndak terbatas kan? Kan ado undang untuk umum tadi di spanduk tu. Tapi dek karanyo PKDP judul, tentu urang ndak apo juo, Bapak Ibu. Lah, ulang baliak. Jadi, masalah sumbayang, Bapak Ibu, ambo tahu, Pak. Ambo yakin dunsanak, bahwa dunsanak ambo yang ado siko sadonyo lah tahu bananyo bahwa sumbayang tu hukumnyo woh date wajib, baba wajib, wah. Ado ndak urang siko nan ndak tahu jo sumbayang? Tawa, bana sumbayang jo, tawa ndak tahu doh sumbayang tu apo tu, anak tu. Maka, oleh sebab karena itu, pakai ko dunsanak. Jan sampai awak lah danga kaji, apa ganjaran, apo musibah, apo masalah iko, kalau kito ndak sumbayang. Orang yang tidak sholat, tidak dirilaan oleh Allah memijak bumi ini. Cubo bagagah tu Tuhan Allah, Pak. Quran ndak ado siko, tu, tu Quran ah. Oh, ketua. Caliak aku, aku. Baco Quran ko dunsanak yang hadir, orang yang tidak sholat diusir oleh Allah. Iko cari bumi selain bumiku ini, ko cari langit dan matahari selain langit aku. Larilah engkau, jangan pijak bumi Allah ini. Tapi awak urang nan agak mada, Pak. Tingga awak di rumah Marjono, Pak Sarjono, Parjoko, sia namo e? Parjono. Tingga di rumah Parjono, aia tingga mamakai, listrik tingga mamatiak se nyo lai, nasi tingga masuok nyo lai, kamar tampek maunyi se nyo lai. Gratis sadoalah dek Pak Jono magiah, jo Ipang magiah bayaran sadoalah tiok bulan. Ah, tibo di manyapu sarok jo disuruah dek Sarjono namuah. Ambo yakin, Pak, sahari duo hari diracun. Paja ko ditubuah ambo, mambarian rasuah, kato. Iyo tu kan sudah ni, Pak. Itu urang, oko Allah. Tahukah kita bahwa semuanya Allah berikan? Hayat, ilmu, kudaraik, iradaik, sami', basir, kalam, semuanya milik Allah. Anda hidup dengan ayat Allah. Anda tahu dengan ilmu Allah. Anda bakudaraik, bekerja, bausaho dengan kudaraik Allah. Anda melihat dengan basir Allah. Anda mendengar dengan sami' Allah ilaha. Semuanya dengan Allah. Kenapa Anda tidak sholat? Alasannya apa? Alasan urang sumbayang sakik. Tu Nabi Ayub baalasan. Wak kayo, ko kayo bana, baa ka sumbayang. Tu Nabi Ibrahim. Jo Nabi nan paliang kayo tu Nabi Sulaiman. Ndak ada alasan. Diingek, Pak, kalau awak ndak sumbayang, Pak, bumi ko dipijak manyumpah, Pak. Tapi kenyataan banyak piti den nyo, Tuangku. Den ndak nak sumbayang, banyak piti den nyo. Ndak nak den sumbayang, baranak jo den nyo, Ngku, je. Jawi baranak lah, Pak. Kamba anak e. Ado nan cek den nan paliang banyak anak e, 12 sakali lahia, namo tu jo? Babi, ha, iyo. Mangano itu babi? Ndak ado babi doh. Ambo kan batanyoan, ambo tu jawab babi sajo. Bangih lo anak e macam tu, Angku, ya, awak cek babi. Bau e doh. Ah, ko contoh surang lah. Alah, tu sabar. Nah, ini ndak ukuran baranak doh, Pak, ndak ukuran kayo doh, ndak ukuran sukses doh. Kalau solat ukurannyo kebatinan. Kebatinan ko baso wak Pasaman e raso. Kalau wak sumbayang tu, Pak, raso batin, raso hati ko sanang lo sangaik. Kalau awak ndak solat, kapalo ko sampik, masalah ndak mau putuih. Allah mangatokan dalam Quran, "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan danka." Barang siapa yang berpaling daripada Quran, tidak solat, tidak puasa, berpaling daripada pedomanku, tarimolah iduik yang susah panjang, ja, Pak. Kadang heran lo awak dek, Pak. Pitih e lai banyak, pangkek e lai tinggi, istrinyo lai rancak, Pak. Cuma matonyo ndak mau lalok malam, Pak. Paniang taruih nyo. Lah pakai oto, 11 oto pangkuik sawit e. Sawit e di mano-mano ado. Kontrakan e di mano-mano ado. Istrinyo lah tu lo di mano-mano ado lo. Tapi mato ndak mau lalok, bermasalah taruih, abi masalah iko, tibo masalah ciek, abi iko, tibo masalah ciek. Bagaimana caranya ni ko? Permasalahannya, dado ndak barisi, Pak. Nyo kalau kapalo bagai jadi MZ, nyo nan ka diisi ko ado tigo. Nan partamo bagian atas. Kapalo jo diisi ko dengan ilmu intelektual. Nan kaduo ado nan ka diisi bagian tengah, hati, diisi dengan ilmu lahir dan batin. Nan katigo ado diisi paruik. Ko wajib diisi ko, Pak. Nah, muaro iko ndak baisi, iko jo baisi, kuruih mati. Ah, ado lo nan ka dimakan dek jo sabar. Ado lo punyo sawit gak 5 hektar sorang, lah 2 hektar kan jadi mano Pasaman ko. Ah, iko. Tapi, ingek baik, kalau iko diisi taruih, iko ndak barisi, iko pacah deh, Pak. Sabonyo penenang di siko tak, Pak. Bermasalah kapalo, baok ka ati. Indak buliah surandak padi, surandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahu. Kalau kadar Allah, ini, Bapak Ibu, kaji kito rukun iman nan kaanam, kadar khairi wa syarri minallahi ta'ala. Kadar baiak dan kadar buruak itu aturan Allah, tapi jan dijadian tong sampah. Ndak sumbayang, iko kan lah kadar Tuhan lah, kato angku. Santiang lo ang pado den, Pak, eh. Dibae mambawo bini urang, eh, ko salah ko jo, eh, ko kan lah ditakadian Tuhan lo. Alah, ilaha illallah. Paja sakik paja. Usak mak tu, mak, iyo, usak paja tu, mak. Iyo. Ndak sumbayang kadar Allah lo je. Iyo tu, iyo, engkau iyo. Tapi ketahuilah dunsanak hadir, ini kadar Allah yang datang kepada anda, yang mendatangkan marah dan azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kalau pakaro nan ka dipakai, pastikan anda solat. Kalau alah sumbayang, Pak, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sumbayang itu bisa menjaga diri manusia dari nan jahek dan mungkar. Nyo lai sumbayang ko, tapi tetap pe kicuah tu ngko. Nyo lai sumbayang tu ngko, tapi tetap pe gunjiang tu ngko. Nyo lai sumbayang tu ngko, tapi tetap jo berzina. Nyo lai sumbayang, tapi tetap jo mabok. Berarti solatnya belum benar. Urang baoto ka Padang salamaik, Pak. Awak tibo Simpang Gudang, ndak tibo di Padang doh. Tando oto awak usak, Pak. Sumbayang tu ibarat oto, kendaraan awak supayo salamaik iduik di ateh dunia. Urang baoto ka Padang, rancak oto tibo di Padang, oto barasiah. Rem barasiah, roda rancak, bensin rancak, oli cukuik, minyak cukuik. Awak ni baoto, tapi minyak ndak ado. Tibo Simpang Tigo tagak oto tu. Eh, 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 jelah. Lai ado oto yo lai, bah, tibo Padang ndak. Oto den usak. Baa ko nyo lai sumbayang pi bagunjiang, nyo lai sumbayang pi pingik, nyo lai sumbayang pi sakik ati. Kenapa? Karano sumbayangnyo belum benar. Nyo lai zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi hatinyo ndak tenang. Lai suluak lai, lai riadah lai, lai batarikaik lai, lai sumbayang ka yau, kama, kama di masuluak siko tu. Mungkin ka Kapa buliah juo, atau ka tampek Buya Syekh Mudo, mamak ambo buliah juo. Suluak tu ko, ka poso lah suluak, rayo haji patang suluak lah tu ko. Tapi baliak suluak tu, la ilaha illallah. Mancaliak laki urang inyo paniang juo. Pulang taruih je laki, eh. Pulang laki urang inyo ndak lalok malam. Mambali oto urang, ah, mato eh sakik. Ah, mati urang, ayo sanang, ah, mati tu abanyo. Ah, ingek, Bapak Ibu, yo. Di tema kito nan kaduo setelah silaturahmi adalah dirikan sumbayang. Ndak ado urang PKDP ko nan ndak sumbayang ne doh, Pak. Mulai umua 15 tahun sampai mati. Kalau lah mati, jan sumbayang lai, Pak. Ambo ndak basato lai lah. Cuma kalau lah mati beko, jo Sapar kami sumbayang, jo Sapar. Usalli hazal maiti fardal kifayati. Maman. Ya, Allahu Akbar. Ajuan niang lah, di ambo beko jadi imam ko siko ambo. Beko ndak siko ambo jadi imam lah, paman ko, ko Sapar ko, iyo lah mati ko, mailah. Kubua je lah. Ndak usah angkuik nan singgiang lai. Kubuanyo tanah kan ado di Pasaman yo mah. Nah, itu lah. Tapi jan capek nyo Sapar. Eh, dia lah ka 2 tahun lai. Astagfirullah, Rabb. Astagfirullah minal khataya. Cukup. Nah, jadi sumbayang ko sabananyo kaji banyak, Pak. Baa ko Tuanku dongkak je langsuang sumbayang Tuanku. Kalau mau sampai masalah basuci, masalah bauduak, mansucikan hati, sagalo macam, waktunyo lama, Pak. Nyo ngaji tu ciek-ciek sajo, Pak. Kalau hati, ya hati saja. Kalau solat, ya solat saja. Kalau membahas masalah hati, beko ka panjang ko, Pak. Kezib, kitiman, kianaik, baladu, riya, samaah, hasaik, takabuik, lopo, dan tama. Tapi nanti masalah hati. Cuma ambo kini pingin, kok banyak dunsanak ambo nan alun sumbayang di siko. Sumbayang lah lai. Ko awak ndak apa ayek tu, Tuanku, ndak usah pakai ayek, Fatihah ciek lah mah. Pi lai ado nampak sumbayang, partamo sakali, sumbayang dek awak untuak manjago awak pagi, Pak. Kalau awak lai sumbayang, jam 5 lah jago awak. Pi kalau ndak sumbayang, mau jam 9 gai awak maleh mandian sawit. Jam 9 awak. Ah, tu urang tu, ah. Lah jam 9 lagi lalok, liau urang eh tu. Ah, ini yang pertama. Bawa pulang, kalau Anda ingin melaksanakan rukun Islam nan limo di tubuah Anda, mako sumbayang, mako Nabi mangatakan, sia nan sumbayang, berdiri rukun Islam kalimo dek mak. Siapo nan indak sumbayang, abih lo kalimo jo Sapar. Kalau ndak sumbayang tu ndak ado sadai. Ndak ado sumbayang, ndak ado puaso, ndak ado zakat, ndak ado haji. Itu mako Allah dan Rasul mangatokan, urang yang tidak sholat, semua ibadahnya ditolak. Puaso-puaso melah, zakat-zakat melah, haji-haji melah, umrah-umrah melah. Manga jo bueklah. Kalau anda tidak sholat, semuanya ditolak oleh Allah. Tu bahayo ndak sumbayang, Pak, Ibu. Mak-mak, ibu-ibu, uni-uni, adiak-adiak ambo, kalau dapek suami ndak sumbayang, ikolah urang nan paliang malang di ateh dunia. Suami awak tu gagah ko, dek gagah lah. Gadang ah engko, gadang. Apo eh gadang? Iyo, nyo kalau badan gadang jo, gadang tangan e jo, gadang iduang e, gadang lutuang e, gadang sado itu ye. Iyo, anu e, apo jo? Ah, siang-siang je. Siang lewat siang lo deh tu lo. Kalau suami tidak sholat, wah ibu-ibu, ibu dapek suami yang malang. Lalok jo urang ndak sumbayang, kato Rasulullah, samo jo lalok jo nan tadi tu jo. Apo namonyo? Babi bujang, babi utan. Tu Nabi cian jo. Sapakaik oleh ulama, Bapak Ibu, tu hadis sahih. Orang yang tidak sholat, suaminya, kalau suami ndak sholat, lalok wak samo inyo. Samo lalok jo. Aduh. Ari beko, kini apo hari weh? Gaba, malam bisuak. Bisuak kan Kamih hari wah. Ah, kuncian pintu tu ni. Tek, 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 tek. Ka pintu piak. Ndak buliah. Heh, heh. Dek a kau. Uda ka ndak pai malam ko. Mangko awak mulai kini jo awak ndak sudi doh jo lalok samo jo ajo. Eh, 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 den kan laki kau. Lai tahu ambo uda laki, tapi uda ndak sumbayang. Ndak bisa jo awak tasingguang jo urang ndak sumbayang uda. Ah, minimal tiok patang Kamih sumbayang paja. Nyo kan duo kali saminggu nan paralu patang Kamih je, takai je. Nah, kalau mulai galak yo. Iyo, tu, iyo, tu tahu, ko ye. Tu baa ndak tahu den tantu lo den nyo. Kecek inyo lah, ko tu Sapar bangkik. Mudo liak ayo, iyo tu. Ah, jadi jo Sapar jan duo kali saminggu je sumbayang. Ai, Kamih sumbayang je, ai, kai je. Baa ko sumbayang ko, Jilbar? Sumbayang pambukak pintu. Pambukak pintu kamar urang rumah. Ayo malang bana dunsanak yang hadir. Jadi murah lo manyuruah suami wak sumbayang. Kalau istri ndak sumbayang, baa ko? Alasannyo ado. Nyo haid, nyo nifas, nyo berhalangan. Kalau laki-laki, alasan baa ndak sumbayang jo? Aden haid lo, cewek. Di ma kalua haid jo? Di ma kalua haid jo, Sapar? Dek bisuo. Dek bisuo. Dek bisuo haid lo, cek. Maireh je deh. Mangano dek bisuo. Ah, dek, kalau kito laki-laki ndak solat, ndak ado alasan dunsanak yang hadir. Mari kito motivasi anak istri kito untuak solat. Karano apo ko? Karano awak dek ateh dunia ko ndak lamo doh. Umah nan kito buek ka kito tinggaan, oto mewah ka kito tinggaan, anak-anak nan bapangkek-pangkek mati-matian kito nyekolah ne, Pak, sampai ka Baiturrahmah, ka Padang gitu nah, ka tingga. Ndak ado gai pai jo awak ciek lai. Suami awak gagah tingga, istri awak cantik tingga. Nan indak tingganyo tu angko, tu nan tadi. Awak pitih 2 juta, awak sadakah, ambo tadi lah babalian pitih ambo 300 ribu ka minyak, anggap itu sadakah ambo je. Iyo, kalau ndak ado minyak oto ambo, baa cek ambo tibo siko? Barang ado je. Jadi beko ungku urang sadakah nyo sadakah, ambo sagan basadakah. Pitih ambo ado, cuma pitih-pitih ngenek tingga tu mah, kok ndak ambo sadakah doh. Ha, ko tingga tu baa cek ambo maagiah neh. Ambo lah, jadi kecek ati ambo tadi sudah dia lah bali minyak tadi lah sadakah tu mah. Yo bali minyak lah ambo bali, jan jo bali jo beko liak. Beko ko bali minyak, beko andak bali minyak, beko jo bali bareh agiah beko. Iyo bali minyak lah, nanti ko tu lah panuah tu. Sumbarang ajo Sapar. Saliter, saliter, jan saliter 5.000, yo kan? Nah, ulang baliak Bapak Ibu. Jadi, kito lah tahu kini bahwa siapo nan sumbayang, maka kalimo-limo rukun Islamnyo lah badiri di dirinyo tu, kalau nyo lai solat. Amin. Kalau nyo ndak solat, jo Sapar, kalimo-limo lo abih dinyo. Bahkan sadakah, zakat, ci samacam e, ndak diterima oleh Allah. Dibanding dulu. Lai sah sadakah, lai. Lai sah poso, lai. Lai sah haji, lai. Tapi ndak masuak ka rekening pahala. Samo je, Pak, awak bali pulsa 25 ribu, lai takirim, lai, pi ndak masuak ka HP, HP rusak. Nomor awak tu rusak. Takah tu lo, jan dikecek lo sadakah ndak sah, dimintak beko liak awak. Awak ado sumbayang mati urang ko liak lah, je. Awak ado sumbayang mati urang ko liak lah, je. Awak ado sumbayang tu, je. Salah paham tu. Ndak buliah tu surah e tu, Pak. Surah e lai sah. Sadakah e sah, puaso e sah, sah, zakat e sah, sah, haji e sah, sah. Apo nan ado ko, pahalanyo ndak masuak ka rekening pahala. Kenapa? Karano rekening e bermasalah. Ah, pelok anu, sumbayang lo, tu masuak surah e. Ah, jadi ndak lo mubazir tu doh. Sadakah jo dulu. Beko tu, bana sadakah, sadakah, ah, bana sadakah. Ndak tarimo Tuhan doh. Ah, tu, beko ndak dapek pitih lo, lai. Tadi pitih bajuta, so ko pitih sajuta lai. Bah, ndak banyak pitih, bah. Urang tu, urang ndak ado sumbayang tu, ko mampu sadakah lai, ndak tarimo gitu doh. Salah paham. Nah, jadi lah salasai kaji ciek tadi tu, Ngku. Apa itu? Orang yang sholat berdiri rukun Islam kelima-limanya. Orang yang tidak sholat tinggal semua-muanya, bahkan ditolak segala ibadahnya. Selesai. Terakhir, nan ka ditapik-i. Kaji lahia, kaji batin. Kalau nan ditapik itu jo, cubo ambo uji dulu. Awak, kalau awak tanam padi, apo buah jo Sabar? Padi buah e? Lai yakin jo Sabar? Kalau awak tanam sawit, a buah e, Mak? Sawit. Kalau awak tanam jaguang, a buah e? Jaguang. Ah, tu nan awak tapek jo. Kalau awak babuek elok, baiak, kiro-kiro nan awak tarimo nanti elok apo baiak? Elok apo buruak? Jadi, kalau kito karajoan kiro yang baik, pastikan Anda terima nanti yang baik. Di iduik dipakai kini di awak dalam iduik, nanti awak tapek-ilah hasil nan awak karajoan tadi. Semakin banyak ibadah manusia, semakin ikhlas ibadah manusia, semakin bagus nanti masa depannya di akhirat. Ini menyangkut syariat basuruah jo nan batagah. Tapi kalau tentang kebatinan, awak kembali nanti ke mana, kok sumbayang nan disambah siapa, di ma tagak manyambah, apo isi sambah, apo nan dipasambahan, ah, tu suluak awak dulu, Bapak Ibu. Atau babiaik dulu, kalau kaji tarikaik Satari Pariaman, kalau siko Sabandi tarikaik awak. Ah, riadah dulu, mujahadah dulu, tawajuah dulu, murakabah dulu, baru zikrullah. Fa'lam annahu la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Sakali lai, la ilaha illallah. Pasti dunsanak yang hadir, kaji balayie jo batin. Di layienyo kapa babaniago, di batinnyo kapa turun parang. Di layienyo kito sumbayang jo puaso, pado batinnyo kito mancari jalan pulang. Cek awak di Pasaman ko kampuang awak ndak? Cek awak di Sumatera Barat ko kampuang awak ndak? Kecek awak di Teduya ko kampuang awak indak? Kampuang awak, wabil akhirati hum yu. Kito yakin bahwa akhirat nanti, Bapak Ibu. Kalau kito ka pulang ka akhirat, tantu hendaknya bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. A nan ka dibawa ka akhirat ko? Kalau nyo semuanya kita bawa, kalau baik, baik kita bawa, kalau buruak, buruak kita bawa. Lah putiah uban e, kada teko wak jadi pacik. Paja sakik. Lah bakacomato. Alah, ilah. Kalau mencik ndak pandai ko doh. Ambo yakin ko jo Sapar pandai ko doh. Tapi kalau bakoa jo bintang e. Ko, ah. Makan babi cek ndak, ndak sagan babi dimakan. Ah, mandan ko cilako lo, taruih je. Lah makan babi kawan e, ah, taruih lo kecek. Ah, kadang-kadang lah, ah, mambayia tatalua lo ciek tu. Tau mena? Ah, beda tu, biaso lah. Ah, biaso ko, nan biaso, kalau main tatalua ko, nan ma nan mambayia ko, nan kalah mambayia nan manang. Ndak tahu itu. Iyo nan kalah, sabananyo siko salah jo adaik, Pak. Lah jaleh nyo lah kalah. Tu suruah lo mambayia ka ma pai, a namo siko ko. Yo utak, ka ma utak. Lah jaleh lah kalah urang tuo, manga dijua lo mambayia. Asai, nyo Minang lo cek tu. Nah, jadi Bapak Ibu, kalau iko nan kito buek, iko kito tarimo nanti. Pastikan Bapak Ibu yo, "Faman ya'mal misqala zarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala zarratin syarran yarahu." Sagadang bijo bayam yang baik kito baik, kito buek, akan kito caliak nanti baleh. Sagadang bijo bayam lo nan buruak kito buek, akan kito tarimo nanti di akhirat baleh. Lai picayo dunsanak ambo sadolah tu, ah? Oi, lai picayo awak sadolah, eh? Mari hari ini Bapak Ibu mulai kito jauhi maksiat. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Kito tolak sagalo nan buruak, kito jauhi sagalo maksiat, dan kito laksanakan sagalo nan disuruah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakinlah, Pak, kalau nan disuruah Allah lah dikarajoan, kalau nan ditagah Allah lah diantian, hati akan nyaman, dado akan sanang. Tapi kalau nan dilarang Allah dikarajoan, nan disuruah Allah ditinggaan, mako dado kito akan sampik. Allah mangatokan, "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan danka." Salasai. Tarakhir, Bapak Ibu yo, sarang tak dagang ka pulang, sarang duit tabo di maliang. Lai nampak jo ambo lai, Mak? Pulang wak lai. Alun jo sangaro baleh, Mak. Kecek satangah jam jo bagulah. Alah, jadi, alengko. Tambah. Cek bali lado. Tambah nanti, insya Allah, ambo di pasan tibo, Bapak Ibu. Ambo ndak jua-jua mahair, di pasan aja, di WA aja ambo tibo. Oh, baliak jo ka Pariaman, ndak usah. Lah di telepon ambo lah tu, lah di WA ambo lah tu, ambo hadir, Bapak Ibu. Oh, toko tu baliak dek, bangana biaya urang ka Pariaman. Ka Pariaman. Alah, di telepon ambo dek urang ko, PKDP manangan Pasaman je, Bapak Ibu. Ambo lah semangat, Bapak Ibu. Sabab insya Allah ndak lama lagi ke pondok kami kini, Bu, kami lagi membangun lokal limo lokal. Ini nanti akan ambo sampaikan siko, sedikit-sedikitnyo nanti penerimaan murid baru nanti 2023 atau 2024 paling lambek. Ambo harapkan urang Pariaman nan ado di Pasaman, kalau bisa mangajinyo di Pondok Pesantren Syekh Burhanuddin. Syekh Burhanuddin tu Pariaman, Bapak Ibu. Kito buek pondoknyo di Pasaman, karano urang Pasaman ko banyak nan dari Piaman. Tu tujuan e supayo urang Pasaman nan urang Pariaman tibo, dibawo lo urang siko mangaji, supayo ado urang mandoa nanti, Pak. Ambo lah cameh ni jo. Kalau awak mati jo banyak urang doa jo, tapi kalau anak awak mati, dek, urang Wahabi ko lah bakaliaran ni, Pak. Haram sarolah aja nyo. Bakunuik haram, usali haram, bariki haram, basarapal anam haram, salawat haram, la ilaha illallah haram. Lah haram ai sado alah ai, payah lo pado urang Kristen awak iduik ko tu lai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, haram. Padahal Tuhan manyabuik, "Ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikran katsir." Wahai urang bariman, sabuik Allah acok-acok, banyak-banyak sabuik namo Allah. Zikir, zikir, kasiran, wasabbihu bukratan wa asila. Sabuik Allah pagi, sore, siang, malam, sabuik Allah. Oh, tibo mereka, Nabi indak mambuek, kecek. Bantuak basobok lo bilih tu jo Nabi tu, eh. Lai sobok ang jo Nabi. Indak lo tantu jawab daerah. Hati-hati anak-anak awak, eh. Beko dicaliak urang nyo jubah lah panjang sampai ka bawah, jangguik lah tibo lo di jangguik, lah panjang jangguik, eh, tibo. Jangguik ko sunnah ambo dek, ndak dek baju bapelok antaro iba. Nan sunnah tu ndak mamanjangan doh, mamaliharo model ko. Sunnah tu. Tapi kalau pak sampai lo ka bawah, ah, payah manyalisiah, namo jangguik di ateh, namo jangguik di bawah, nan tu lah basasauik. Alah, ndak di lo mak ko lalok je lah, talalok tadi tu, Mak. Ah, bajangguik tu sunnah tu kan ado adiak-adiak bajangguik lah, rancak tu lah, ado. Tapi kalau bajangguik, Bapak Ibu, jadi kecek urang ndak bajangguik, ndak baikuik Nabi, batinju awak sudah, ko joh, ado jangguik mah, mamak, ya. Ah, ado salah jangguik mah. Baca doa. Ah, dan sunnah, sunnah ko kalau ado rancak, ndak ado, ndak baa, kan itu je. Agamo tu ndak manyampiak awak, gitu. Ko ndak bajangguik, ndak ikuik sunnah. Haram. Ah, di banjunan muncuang baja tu. Iko nan ambo ndak suko, Pak, ah. Awak ndak pernah mancaci amal, dah. Tapi amal awak badikir dicaci, eh. Awak salawatan diharaman, eh. Awak mandoakan ayah jo induak awak basamo-samo maningga jo safar, pai awak kuma samo-samo. Sunnah tu, Pak, silaturahmi sasamo. Didoaan basamo. Aden jo kanai taruih safar. Iyo namo dek basabuik, udah tasabuik namo je dah tahu kan, betul. Abah sial, namo pendeknyo palala, safar. Kok ndak disabuik namo tadi kan aman-aman jo waktunyo. Inyo lo manyiaran namo. Ko takah tu lah, cubo namo-namo pejabat Marjono. Sarjono, Parjono, ayo. Parjon, kiro namo Ipang, kiro. Nanti jadi Jopang jadi lah. Ah, misalnyo Jo Parjon, Parjon, si Jon yang boleh deh. Nah, kalau Jono, kalau Jono bahasa Jawa nye, ah, Jon lah, tapi Ipang tu lah, namo, ado namo pergaulan nye. Oh, yo, yo, kan, lo tu. Akai nyo, nyo penyayang tu kan. Soalnyo dia sikit je lewat tu kan. Lambek dah bajago sudah ceramah je. Dia pulang jak tadi. Dia dak tahu awak isi hati tu lah, Mak. Alah, Allah. Ambo sanang, Bapak Ibu, bagaikan ikan pulang ka aia, Bapak Ibu. Ambo dari Piaman, kiro siko urang Piaman lo. Ndak ado tadanga ambo urang siko nyabuik kinin tadi, ndak? Kini, ado kinin sabananyo kan? Ah, di lai jo asli baso Piaman awak lai. Lai nampak dek ambo ndak ado banyak barubah bana. Cuma irama intonasi ajo ado barubah saketek tadanga dek ambo. Tapi nan baso e lai ndak kinin tu kan? Kalau siko awak kinin lo pakai, tapi tibo Piaman kan kinin lo sabuik. Buat Piaman kinin, kinin lo gaje. Sabuak, sabuak, ah, sabuak ni. Sangenek, emang sabuak. Sangenek, saketek, eh, sabuak tu sabuak, ah, apo tu sabuak? Teh sabuak tu. Lah, ini terakhir, sarantak dagang ka pulang, sangguik tabudi maliang. Atu kaji tongko, yaitunyo ambo punyo pasan ka awak, bilo je mati silahkan, cuma abihan doso. Tu je pasan bocik. Kullu nafsin zaiqatul, selalu bernyawa pasti mati. Kalau Ajo tingga 25 lai umua Ajo. Karano kini ko lah bapakai 48. 48 barati 23, bara lai tu nyo, Jo? Nyo umua 63 batasnyo, Jo. Bara lai tu? 15 lai nyo. 15. Iyo, tigo periode. Duo periode tu. Duo, duo. Lahia pe duo, duo. Nanti iyo tu baru indak. 15 tahun tingga. 15 tahun, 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 tahun. 14 tahun, bara tingga lai, Mak? Oi, umua Jo, Jopang tingga 15. Tahun, tahun, tahun. 14 tahun, bara tingga lai? Satahun. Bulan, bulan, bulan. 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Minggu, minggu, minggu. 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Ari, ari, ari. 6 ari, bara tingga lai? Cemeh jo. Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Nik, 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 59 minik, bara tingga lai? Tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang bapak jo ibu. Kalau Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, jahanam menunggu Anda. Hasil kaji kito kini, tolong buek amal banyak-banyak, abihan doso, terakhir cari Allah dengan ilmunya. Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Barang siapo nan lai mengenal dia akan dirinya, sebenarnya dia mengenal akan Allah. Sia awak nan sabana e? Ado diri nan terdiri, ado diri nan tersembunyi, ado diri nan sabana diri. Kaji itu nanti jo kito urang Piaman. Insya Allah, kito kenal dengan Allah, kito siapkan amal saleh, dan kito bertaubat. Semoga seluruh ibadah diterima oleh Allah, sagalo doso diampuni oleh Allah Ta'ala. Awak saiyo sakato, amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang karek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai, kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh, ambo sanak kamanakan urang siko, mohon maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo doa, lai baka maaf awak sadonyo. Lai baka maaf awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.